Proof da tong bor je rang namani nong yago? Nwng jodi time rwdi, nini time nai thang hwnkhe legal action nasinai. ও, ওই যে ছেলেটার কিতা ঘটনা আসলো না, হে আমরা, ধরেন আমরা না, ওই, আরে, ভালা কথা, এখন আবার মনে হচ্ছে, রাখির কাগজ আছে না? রাখির। হ্যাঁ, বলেন। Android TV box. আমি এখন Habdi ta. Madam, obo je oro tongnai bini bumung saida man tamo? Borokno swngdi ta. Nwng saida man, nwng se saida man. Ang saimaya. Ha? Nini nogana tongya diba bo? Ang nogana tongphano, ang bo bai wngkha kwrwi. Biyangni borok obo? O, Rainani no. Rainani no, bumung saimaya? Tamo borokno swngdi ta. Aw, bumung da saiman to nini nogana borok ba? Saimaya. Ha? Obo to tao nini atiyo se kwlai ko nwng sini diba? Tam kwlai, nini tam kwlai, nini tam kwlai. Aw tam kwlai. Ani hano khong. Nini mwnai. Bumung da saima nini mwnai ni? Saimano bumung to. Tam bumung? Krishna. Para boro? Jirani ano. Tam khlai nini mwnai? Bo tei bo company hapni habwi ko borok tai bo thikhlai le tong le. Hachukni chini Tiprasarok kwrwi senglang bai rwng swrwng thani bo phemlokjago, baniya khaitini bo phemlokjago, eba hukbar khlai thani bo phemlokjakmani rok, abo hai mangpili rok chini mangpili o eba haste gwnangwi sabrum brum chwng koktwma manwi tongo. Obo hai kheno belai wana kukmani eba tamo hwnjinai kha khammani kok, chini hachukni kwbangma kwrwi bororok, kwrwi nukhungni hamjwkrok eba sajwkrok, chwng nugwi mankha company ni bumung rwui Nepco, kebo bo sao Pran, kebo ba sao Biscuit Factory, abo hai khe bumung rwui lukurokni yago rang puisa naui tabuk khe kharwi thangmani abo hai kok silchamung. Chwng tabuk thik phai sok paijak Agartala ni Sonitola amchaio nugwi mankha o jaga o ani yang ulkuk phasingo obo bukhuk Krishna Debbarma ni nok hinwi kami amchaini lukurok tabuk phai sok paijak. Mangpili tisanino koinai twrwk twrwk oroni mangpili. Teibo koktwma mankha teibo kami amchaini bwrwi bororok, chakrajwkrok eba siklirok phai tongmani koktwma. Phiya obo haino koktwma, obo haino kok silchamung kasai phaikha je kebo Pran company ni bumung rwui, kebo ba Nepco company ni bumung rwui, abo bai, obo haibo khnakha je biscuit factory ni bumung rwui kamini lukurokni borok yago rang puisa naharjakmani. Bahai khe rang puisa naharjak kha, tamoni bagwi naharjak kha, aborok chwng twrwk twrwk khnalainai borok bai kok salaiwi. Phiya aboni sai swkang chini khorang nai tongnai takhuk tei bukhuk songno ang kisa phunuknani muchungo. Chwng chini o jagao phaijak bukhuk song bai kok sawi nugwi mankha borok je rang rwna phuru je receipt yapharjakmani. Sakao swijak nugan norok NPO. Obo Nepco company ya, NPO company hinwi swijak. Chwng je khwnamani hasteo chini je saimamani hai khe NEEPCO company tongmani, o NEEPCO company abo NPO company. O jagao swijak candidate of registration form, bumung swijak tongo, boyes swijak tongo, kaijak da kaijak ya, nationality, date of issue, bwswk rang rwkha. Norok nukgano o jagao 2500, 2500 khe rang rwmani. Phiyaba tolao teibo wana kukmani kok hwnkhe je oro rang namani receipt eba registration form o je signature rwjak tongmani kunu seal kwrwi, company ni bumung kwrwi. Obo hai kheno tei kaisa kagoj tongo, tei kaisa kagoj tongo. Obo hwnkha khe oro bo haino swijak NPO company candidate of registration form. O jagao swijak tongo, 10 tarigo borokni appointment rwjaknai, kwbangma kwbangma point rok swijak. Phiyaba full form NPO company ni bumung kunu jagao swijak nukliya. Oro bo haino belai wanama singcha, nugwi manano norok je signature tongmani. O jagao khe A Singha hinwi swijak, phiyaba company ni bumung kwrwi tei seal kwrwi o jagao bo. Wanama singcha belai khe hasteo obo hai khe phemloknai bodol, phemloknai company sabrum brum chini noksa no ari chini kami brum brum berai tongo. O jagao chwng o duita paper ni bising kainwi jaga nugwi mankha, kaisa jaga khe signature alka tei kaisa jaga khe A Singha ni swijak, kaisa khe short form bai signature rwjak. Belai khe wana kukmani kok. Hasukni chini kwrwi bosongni, kwrwi nukhungni bororok obo hai kheno sabrum brum phemlokjak tongo. Phemloknai company rok bai, phemloknai obo hai khe songsa rok bai sabrum brum phemlokjak tongo. Ang mankha hwnkhe khoroksa khoroknwi bai kok sanani chaitoknai. Nini kami khe borong kha khe sagra di. Ani kami de Mandaio. Mandai Matingpara. Buphuru norokni yago rang naharjakha, tamoni, tamo hwnwi kok? Yago rang nama hwnkha ang second batch bo kwlailiya, last bo kwlailiya, ang kwcha thani kwlai khe ang tak bo 2 mas running choli tongo. Bo aphuru sao August mas ni 10 tarigo norok join wngnai, hwnkhe aboni se swkang norokno dress rohornai hwnwi o kokno sao. Hwnkhe ani yago to mobile bo kwrwi, ang kebo jogajog nai maya, haiphano chini nogo borok director berwi rohorma tongo, Sormila bo Olisia bai norok jogajog khaidi hwnwi. Hwnkhe ang borokno ang thangwi swngo, hwnkhe bai o koyek dino dress rwna pho hwnwi borok bo je madam kok samani o kokno sakha na, o koyek dino madam wngkha dress naphainani sahorna pho chwngno hwnwi sawi chwng dokhai hwnwi chwng tobo August mas ni 10 tarik buphuru chwng phaino abo chwng naisingwi tongo, abono chwng naisinglaiwi lerjaklaino tongo, hwnkhe August mas 10 tarik thangkha, 15 tarik laikha, aboni pore se borok kunu kwrwi borok uskango phai thango, borok chini dolni Olisia bai wngkha Sormila. Borok phone khaijagwi norok ni phai thang bai khe hwnwi madam bai khobor rijagwi thangkha po, hwnkhe borok ang borok phaima bo chini dolni borok bo saimaya, olo khai borokno sir kharwi thangkha hwnwi bo madam bai sai rohorjagwi borok nepun napa thangwi borok check khailaikha po, case rok rwkha hwn sao, purbo thana rogo thang case khaikha hwn sao, o case kha khai khe khaiya chwng amo tabuk bo sachuk maya je borok sao case rwo hwnwi le saka, chwng borokno nubo nukya, bong khwbo khwnaya, rikha hwnwi simi se borok phu bai simi se kok sai tonglaio. Tak mara malai phaikha je rang naharnai Krishna Debbarma ni nogo. Chwng tabuk bo iko bo bai malaina hwnwi chwng phaikha, chwng miya bo phaina hwnwi phaikha, chwng miya bo nok kwrwi hwnwi chwng phailiya, hwnkhe tini bo phaikha, tini bo taksa ponchono bo nogo phaiya, bo malaiya, bo jaga thikana bo saya, thaising phone khaiphuru sao jwraina hwnwi, tabuk khe bole para si hwn sao ka. Tamo nai norok tabuk? Chwng bono ko naya je omo hai rang, omo hai khe ulogo phano ta chato chwngno khwi phano tei onyo borokno tei obor borokno omo hai khe ta khwitu. Chwng omo se naio chini rang, chwng aswk kosto khai kolom twi khiklaiwi bekar ba chwng omo hai khe phano choliwano hwnwi chwng sakni kolom twi khiklai chwng aijio 2500 rang rwphaimani abo chwng mana nango bek khai rok. Tamo khlai nwng? Ang kunu khaiya, ang nogo haino tongo, kisa misa ri tagwi phalo ako o, hwnkhe tabuk bwsa to porinani jorani bagwi ang omo swk bai pusu glak, omo hai khe phano khaiyano hwnwi ang sak tharwi khainani hwnwi ang uansugwi omo hai khe rwphaimani. Chini khorang nai tongnai takhuk tei bukhuk song norok nugwi mankha na eba khwnai mankha na. Oro je bukhuk song tongnai rok kebo ba muya phalwi chanai, kebo ba mwkhwtwng phalwi chanai, kebo ba samung tangwi chanai, hajra tangwi chanai, abo hai mang kwbang kuk. Obo hai kheno 2500 rang thumnani eba 2500 rang yago chopnani borokni bagwi belai kuthuk wngkha na a jorao. Obo hai kheno borok khatung khaja khe samung manano eba job manano company rogo hwnwi borok khatungwi khajawi o rangno rwmani. Bahai khe rang rwkha, bo twi khe rang norok ajinani nangkha, 2500 rang rwnani. Phiya tini tamo wngkha khe sai khwnadi. Chwng tini phaikha bini thani-o, bini nogo chwng bo bai malainani hwnwi, chwng bo bai kok sanani hwnwi. Phiya ba bo kwswk kwrwi nogo. Chwng bo sao, norok tangwi ano call khaiyaui norok o nogo phai hinwi hwno. Hwnkhe chwng nono call khaiwi phai phano chwng tak to o nogo phaikha na le, nwng tak phai mana le, masa ang phai maya hinwi sao. Norok samni wngkha jukti mani norok obo hai khe aswk norok sao chwng hinwi hwno. Hwnkhe chwng saka, wngkha norok sao o swkango bai Ulsian bai ba Sumitra no norok ri hinwi sao, age Somila no ri hinwi sao amtwi hinwi. Norok phaikha di hinwi bongno ri hinphu personal hwnkhe ri hinkha phu. Wngkha sir wngkha kharwi thangkha hinwi saphu. Norok tamo gadi nong dolni borok rokno hinwi saphu bongno khai. Hwnkhe borok sao, borok saka amtwi hinwi tangwi sir omo hai khe khar thangna nang ba rang twlang khar thangkha phu. 8 lakh 70 hajar bwsajani rang twlang khar thangkha bo sir khai. Hwnkhe olo khe tamoni saka sir ni wngkha bini ama hamya hinwi khwnajao kha aphuru khai. Obo ekho obo kok dos rwui bo obo hai khe thamgwi tongkha. Hwnkhe chwng saka ta waisa ba, waisa kha ba sir ni ama hamya bo waisa kha bo khar thangkha, hwnkhe chwng ba khe bono chwng bisas khai tong sina ba chwngno le 10 tarikh o date rwo bo. Norok 10 tarikh o khaino ka suru wng sinai. Hwnkhe 10 tarikh o chwng khe thalaina thalaina hwn tong laikha. Hwnkhe abo se tini wngliya. Wngkha Champanagar rokno 15 tarikh o wngkha dera swnai, 16 17 tarikh o hwnkhe norok dera se manai. Obo dol ni bisingo bo kok samo bo kok ek kwrwi, bono khe amtwi sao, bono khe amtwi hwnwi sao, kok bo ek kwrwi borok kok sa hwnmani. Hwnkhe tini ang khna, tini ang khna chwng tai bwswla naising sinai ba. Koi 10 tarikh, koi 15, 16, 17 tarikh. Hwnkhe chwng tabuk khai chwng bo bai chwng kaham hamya chwng kok sanai, chwng bo bai malainai hwnwi chwng phaimani. Amse bo nogo kwrwi. Hwnkhe amse amtwino sao. Hwnkhe borok o bai Ulsian song aphuru borok thalaikha Nipu company o bwrwino no twlangwi. Hwnkhe o Nipu company o thangmani a jagani o je tai manager rok bono sininai se kwrwi phu. O jaga obo hai khe kaj khlainai kwswk kwrwi phu, amtwi borok kwswk kwrwi hwnwi sao. Hwnkhe o madam bo chwng rang joma na aphuru kantwino sao. Norok biscuit company o ta phiya ba yak norom wngna nangnai, nokni tension rok twiwi norok kaj khai khe le biscuit rok bai khe le biscuit kwbai rokno sabo painani. Nokni thamchi oro thamchi phunugwi mangalo o kaj khai phuru amtwino sao. Norok o company o khai tongtwtwi tei oino company rogo bo thangnani hwnwi ta uansuk manglak hwnwi sao. Norok oro khaimani oro ma khainai hwnwi bo obo hai khe chwngno aswk khe asa rwui kok sao. Hwnkhe obo se tabuk obo hai. Nokni rang chama tong hwnkhe norok chwngno cash bo rwdi hwnwi sao. Tongmano chwng o samung khlaiya hwnkhe norok chwngno cash rwdi, aswk bisas thangya hwnkhe keboni kok ta khwnadi hwnwi sao. Obo hai khe chwngno aswk khe bisas khaimani. Kaisa kaisa chini dolo muya phalwi rwo, kaisa kaisa bati bogwi, kaisa kaisa buini yago surnai rw wngya bo wngthung hwnwi. Bo obo hai khe nijini borok twtwi chwngno khwio. Hwnkhe thaisung chwng oro hai ang phone kok sakha bo bai. Amso bo tamo hwnwi hin, "Nwng boroni?" hwnwi swngo ano, hwnkhe ang sakha, "Mandaini." Hwnkhe, "Nwng thaisung da hai?" Hwnkhe chwng jotono phaio hwnwi sakha, "Norok tang khainani phai ano swngyaui?" hwnwi hinkha ta. Hwnkhe bo sao, "Sir se kwrwi, norok tang khainani phai, o sir se tak phaiya." Hwnkhe bo se rang wngkha nai wngkha, hwnkhe chwng sakha, "Sir no chwng siniya, chwng nono se sinio," hwnwi sakha. "Ang to nokno dayitto riya ble," hwnwi hwno. "Ang nokno oro wngkha company habrani, ang company ni agent, wngkha chwng company o nokno kaj khlai rwna hwnwi ang to nokno dayitto ne kaj khaiya," hwnwi sa hwnkha ang sakha. Hwnkhe nwng tangwi chini kagoj joma narak, nwng tangwi rang narak ba chini rang, nwng aswk se hwnkhe nwng le aphuru dayitto rwi sao chwngno. O jaga norok biscuit company o kaj ma khainai, norok maso 7200 rang manai, ga bus bo thang phai hwnwi sao. Hwnkhe norok kunu uanana se kwrwi, norok bwswk sujok hwnwi sao chwngno, obo hai khe chwngno aswk khe bo chwngno lama phunugwi sama se, bo tabuk khe ang saimanya, ani kunu dayitto kwrwi, nokno sabo dayitto rwi tubu, nokno sabo oro wngkha kagoj joma rwphaidi, rang joma rwdi hwnwi sa, bono se romdi hwnwi tabuk khe bo phone khaiwi obo hai khe kok sa rw. Hwnkhe chwng sakha, chwng bini khuktwi phano khwnakha, nwng samani to bo to chwngno tubuna bwle, hwnkhe do bo chwngno amtwi khe dayitto nai phano tukha, hwnkhe nwng tangwi kagoj joma narak, nwng tangwi rang joma narak, nwng o company nini kunu si len si kwrwi hwnkha khe, lin si kwrwi hwnkhe, nwng tangwi oro nwng joma narak kagoj, nwng tangwi borokni rang narak hwnwi sakha ta ang. Amse nokni rang to norok manai bwle hwno, chwng rang mana phano le o sir no nasing di hwnwi sao. Hwnkhe o sir 20 bosor ni pore hai khe chwng 20 bosor nasing tongnai hai da, chwng o sir no siniya, chwng nono se sino, tabukno phaidi hwnwi sa, amse ang phaiwi maya hwnwi sao, norok nasing tongdi ang phaiwi maya hwnwi sao. Hwnkhe chwng khe obo hai khe mangda chini Debbarma rok, hwnkhe chini bukung bara rok, hwnkhe obo hai khe mangda chwng khwijak tong sinani. Chwng samung khai chanani hwnwi chwng obo hai khe chwng lama naitukma sudu se chwngno obo hai khe mwnago khiklai rwo, hwnkhe chwng khe obo hai khe mangda mwnago mangda chwng khe kwlai tong sinani, chwng bo jora o pohoro chwng himsinai, chwng khe mwnago mang kwlai tong sinai hai da. Rang naphuru ki norokno o kagoj rok rwjak kha nang ulo da rw? Kuno receipt da rw rang? Wngkha ang sakha, chwng nokno rang rwmani chwngno tamo proof rwnai sa hwnwi ang o wansano, o master no swngkha. Hwnkhe ang norok rang, wngkha norok rang rwmani nok proof nangnai no ang tongkha khe tabukno rio mo, ri rohor mankha mo pai thangkha, ang tabuk swnam gwnang chwng hwnkhe chwngno tai koyek din ni pore borok chini yang Mandai o phaio, aphuru chwngno kwlangwi ko kagoj. O kwlangmani o kagoj no kagoj ta kwlang thango aphuru bo. Hwnkhe wngkha tai kwtal hamnai tei ang bwskango hamnai rok hwnkhe borok khe duita nango, duita mano paper, hwnkhe chwngno khe kaisa se rwo, hwnkhe chwng sakha borok khe duita po, hwnkhe chwng khe tang kaisa wngmasa omo bai no wngo tai nangya hwnwi borok domok rwi sao aphuru bo kok. Hwnkhe chwng khe sija jaya ba je bo sao obo nwng tongjak jakha ta. Chwng bono bisas khai no chwngbo obo hai khe phaima bwle hwnkhe bo se tabuk obo hai wng tong khe chwng bono tam khainai. Chwng bono manjak hwnkhe chwng khe saka chwng rang bo nangya chwng company kaj bo khailiya chwngno chini rang phirok rwsidi hwnwi saka ta chwng khai. Aswkno. Tabuk phirogwi manya hwnkha khe norok ki case o da thangnai bahai khe khainai botwi wansugwi tong? Phirogwi maya hwnkha khe chwng case phano ma rwnai bwle. Karon chwng case rwi phano bono bini bodnam khai chwng obo hai khe phano rwsano chwng khwijaka khwijaka ta chini dophani borok chini bukung barok ta khwijak situ chwng khwijaka khwijaka chini borok se naidi bo chwngno aswk khe khwi tongo chini borokno se bo omo hai khe khwi hwnkhe bo tei oino jaga bo thangwi khwinai chwng jate obo hai tang situng hwnwi chwng bono opoman rwsinai chwng bono. Ang mankha hwnkhe tei khoroksa khoroknwi bai kok sanani chaitoknai yango tei bukhukjwk song tongo. Chwng nugwi mankha obo hai kheno belai wana kukmani kok belai kha khammani kok, bukhukjwk bai ang kok sawani puila khoroksa. Yang kisa nasigadi nini mung tei nini kami kisa sai khna rwgadi. O, ani para khai Mandai. Bumung khai Bina Debbarma. Bo maso rang rwmani norok bo? Chwng bo maso rikhamu, June o rikhana, June 1st o ta. Hwnkhe iko obo hai khe mang borok tichok tongo ta bo. Waisa phano nukha company ni je norok ni sir no? Iko phaikha, wai waitham phaikha bo. Oro ta iko rang rok na phaio bo. Aphorogo. Haino hai swngphirano, nwng khe boroni wngkha khe sai khna? Ang khe Mandai ni no, ani mung hwnkhe Tormala Debbarma, ang Mandai no tongo, Mandai ni borok no. Ang wngkha June, July mas, July masa ang rang rio. Ano ani bachwi Sormila ano phone khaikha, ang bo emne kam haino nogo tongmani slai hinwi manani muchungwino bachwi ano sahaka, ang bono agi swkang barino sajak, norok je jaga samung khaio, a jaga bo ano twidi hinwi sajak, hwnkhe bo aphuru ano sahaka, nwng samung khlaina hwnkhe phaidi, musui wngkha Roiban din aphuru, Roiban dino last date rang rwnani hinwi borok ano saharo, ani bachwi Sormila ta. Hwnkhe ang aphuru wngkha ani yago rang kwrwi, matro 500 se ani yago rang. Hwnkhe ang ani bwsaino sahaka, ang tei company o kaisa jaga o samung tangnani, nwng ano kisa rang bebostha khai ridi. Ni dolong yang ni phano rang soloknai phano ano nwng 2500 rang ma rohorkani, ani yago 500 tongo hinwi sahaka ang bono. Hwnkhe bo bini dolong ni oro o nahar hai khe 2000 nahar hai khe ta, ani yago 500 tongo hwnkhe ba tai 2000 bo ano tuni phaikha sut gwnang. Sut hisabwi twi hai khe ta bo. Hwnkhe tubu hai khe ang phai khe no, wngkha twi hai khe rang tubuwi bachwi Sormila bai tabo ani logi o khoroksa tongo, tei masa bini bumung hwnkhe Sujata. O Sujata ba, Sujata song bai khe ang phai khe dol khlaiwi bachwi Sormila no tubui bini nogo no phai khe. Ang aphuru rang tubui phai khe, rang tubumani pore o borok sao tini kagoj malangya norok, je norok samung khlainani o kagoj norok tini malangya hinwi sao bo. Hwnkhe chwng buphuru manani hinwi swngmani bono tei koyek din pore phaidi hinwi sao, hwnkhe chwng phai khe. Phaiwi aphuru chwngno taisa call khai kha bo, "Nokni kagoj twlang phaidi, norok samung tangnani," hinkhe ba. Hinkhe tho hindi thangwi hano hinkhe ang twi hai kha ta. Aphuru khe chwng je rang rwnai, aphuru pas soi jon aswk kanai chwng phaimani ta. Hinkhe borokno tubui chwng twlang phaikha, hinkhe bo sao norok kok athar pathar kok ta salaidi do, nokno o sir, bo emne khe agi chwngno saya bo. Chini logi o nong sir tongo, ani logi nong sir tongo hinwi saya borok. Bo ta chwngno o madam ta, tabo Krishna ta, hinkhe bo saka, hinkhe chwng hai phano kok salai liya. Tei thangka waisa phano Mandai norokni sir khe? Thangjak ang sai khna rinai abo, ar pore chwng kagoj twlang thangkha. Kagoj twlang thangwi bo chwngno sahaka, umtwi umswk tarigo, abo bwswk tarik, 15 tarik, 16 tarik nanya. Aphuru bo chini oro meeting khaina hinwi sahajak. Meeting khainani chini oro bo hinwi. Hwnkhe abo July, August, June, July, July o borok chini oro meeting khaio. July masa ta hwnkhe. Norokni samung jeska phano 10 tarik August ni simi cholinai hinwi borok sao chwngno. Hwnkhe cholinai khe cholinai, hwnkhe meeting khainani. Nong oro bus duita, chwng norokno bus rohornai, duita bus supungnani hwnkhe to borok kwbangma nango. Abo borok supungnani bagwi bachwi Sormila no saka, "Nwng jeswk borok mano, duita bus rwnai nong ayang Mandai o, nwng borok naidi," hinwi sao. Hwnkhe bo je borok phaio jotono rang nao, je borok phaio. Olisian no bo saka, Olisian no bo swngwi mano, Olisian bo already chini logi phaijak tabuk bo. Hwnkhe ang saka borokno hwnkhe do, acha hwnkhe bachwi ano oro tei tin jona borok tongo, tisogwi rinai borokno. Hwnkhe borokno bo tisok rwkha, chwng bo phai ni je phai no chwng borokno, chwng hai kheno rang bini oro phai ri phaikha ta, obo hai kheno phailaikha. Hwnkhe chwng borokno chini oro meeting khai phuru mairok chari rohorna hwnwi borogo 30 taka, 30 taka khe rang khanglaikha. Hwnkhe chini ayang to borok kwbangma 80 jono moto kao chini ayango borok. Hwnkhe chwng abo borokno 30 taka, 30 taka borogo naharwi mairok chari rohoka, wngko Sprite rok khani rohoka, obo hai khe borokno chwng mane wngkui rohoka ta. Hwnkhe aphuru borokno chwng photo tisa naimani, borok chwngno sao photo ta tisadi. Madam, chwng nono photo tisanani hinwi hwnma se borok photo ta tisadi chwngno hinwi sao. Ta hinani photo tisai tongnani, photo tabuk tisana nangya, ulo tisai mano photo hinwi sao borok. Hwnkhe chwng arono kisa doubt tong sibka abo tangwi kaisa meeting kha hwnkhe to joto borokno photo tisa bole, hwnkhe borok tang photo tisajakya. Chwng abo kaisa ani bwkhao ang bwkha khiring cha hai wngkha ta, haiphano ang keno phano saya. Bo tangwi photo tisajakya, abo hairok. Hwnkhe o swkango hwnkhe ang phaikha 15 tarigo ani aro a meeting wngko, ani aro meeting khaiphuru borok khoroksa Santana Debbarma ani nok ganani ta bo. Bo kagos maya kho, bo khe wngko khlaimani kagos maya kho. Joining wngnani kagos maya kho ta, mane join letter maya kho ta. Hwnkhe aphuru bo 15 tarik, 15 August hwnkhe ang kiribo, kirima sisa hanya bwle. Hwnkhe ano bachwi saha rikha. Bachwi Sormila sahaka, wngko nwng o kagos nahanai sab sab nahaya tongkho, o kagos nahanani hwnkha hwnkhe dotino thani bo madam saharo phung aisiri siri thani. Hwnkhe ang buini kok naliya, phung aisiri siri phaimaliya, ang sato to ang phaimanani sombhob ya, ang 8ta ni bus kakha, 8ta ni bus kha ang 9ta o bini nogo sokpaikha. O Santana Debbarma khoroksano tubuwi ang phaikha bini nogo 9ta o sokpaikha. Hwnkhe bini phone number ta ang yago kwrwi, bachwi Sormila no ang phone khai haka. Bachwi bo to nogo se kwrwi, nwng bono phone khai singho naigradi. Mane bachwi Sormila no sapo bo ang office o si. Office o ang tabuk soiriya sa bahai thangmanai hinwi swngphu. Hwnkhe ang wngko bono naisingwi tongkha ta, norok naisingwi tongdi hwnkhe naisingwi tongkha ang o jaga o naisingwi tongwi. Ar pore bo phaikha. Naisingwi tongwi phaiyakwi chwng bo emne 11:30 rogo sokpaikha na norok. O buini nogo ta chini logi bo sokpaikha ta, hwnkhe tei Manipuri rok khoroknwi tongo chini logi bo. Bihik bwsai aborok phaio aborok bo. Hwnkhe ang ano chwngno nukha hinkhe bo hin tongkha. Tangkhe norok aswk doti phaisa 9ta rogo wngko norok ang time rimani 11ta se time ri bwla sa hinwi sao. Hwnkhe ang hwnkha ta hai bachwi Sormila le ano doti phungo se thani hinwi sai rohorjak madam. Hwnkhe chwng tabuk phai paijakha hinwi sakha ta. Hwnkhe da acha bini bumung tamo o kagos twlangnani bumung hwnkhe Santana Debbarma hinwi. Agi khe chini oro bumung swimani wngko bai type khaio ta. Mane computer o type khaijak. Hwnkhe bo khe tabuk swi rohor phuru khe bini soi bai se kolom bai se swi rohoro bono. Hwnkhe ang aphuru bo naisigwi hin tongo tamo tamo kolom bai ba swi rohor bo hinwi. Hwnkhe ang sakha ta madam hwnkhe chwng to aswk balo thangkha chwng to 10 tarikh o se wngko rina tongmani, join rina tongmani, hwnkhe tini to 15 tarikh wng thangkha, hwnkhe buphuru wngnai madam hinwi ang bo bai mwkhang naisik lalai pura mwkhang omo hai khe achuklaijak. Hwnkhe bo sao, ta wanadi, 16, 17, 18 tarikh ni bisingo already nongni wngko dress sokpaijak, oboni bisingo no norok manai hinwi sao. Tak bini nogo phai dress rok nokni I card rok no nuk phaikha? Nuk phaiya, chwng abo nuk phaiya. Hwnkhe biyang biyang ni norok borok phaikha tini o jaga o Mandai no karwi? Mandai, Champanagar, hwnkhe Manikungpara aborok phaijak. Bwswk borok ka? Emne chini Mandai ni hwnkhe 40 jona phaikha, hwnkhe Champanagar ni koi jona abo lang lekha jakliya ta. Chwng to nugwi mankha, khwnai mankha oro je jotono kwrwi nukhungni borok mang khub kosto khe rang puisa thumwi rwmani. A rang puisa ki norok tabuk mannani da muchung phi, norok thana rogo da thangnai manya hwnkha khe tamo tamo rok uansukmung uansuk? Ang uansukmani hwnkha hwnkhe obo hai se chini rangno to bo chwngno jekha phano ma rwnai. Chini o bini chwngno sar nong sar kwmai thangkha, hai thangkha hwnmani chwng abono naiya. Karon chwng bini nogo se phaiwi chini yak baithang chwng bono rang rwjak. Bono chwngno chini rang phirogwi ma rwnai. Chwng ekta khe bo ati hin sao, norok ani bagwi case rwna khe ridi thana thani hai thani hinwi chwngno tabuk bo sikiri sai tongo. Chwngno se ulta bo domok ri sai tongo hwnkhe. Case o thana khe thani hinwi bo. Belai hambai. Khwnai mankha na, je rang thumnai Krishna Debbarma thik bini nukhao no chwng dagwi tongwi tongo. Kami amchaini bukhukjwk chwngbo tabuk phaijak. Khwnai mankha borok bai kok sawi je rang thumnaino tabuk sai tongo sorasori norok ani mungwi case rwna khe rwdi hinwi. Phiya ba o jaga o kaisa point khaijaknai kok khe bo se je o jaga o seal kwrwi, signature kwrwi, je rang thumnai bini bumung kwrwi. Hwnkhe bo mule bini bumungwi FIR khlaijaknai eba thanani police rok naharnai. Aboni bagwino bo tabuk kiri abo hai khe case khlaidi norok ani mungwi thanao thangdi abo hai khe kok sai tangmano. Phiya ba norokno sanani kok khe obo se haste gwnangwi kami gwnangwi sabrum brum tabuk chwng nugwi mankha nok nukhung no kwbangma bemar hamya hamrwnani hwnwi waisa waisa nugo chwng, nok supnani ba nukhung hamya sitra kaknani, soni kaknani rok hwnwi, kebo bo thango rangchak suchanani hwnwi, gas swnamnani hwnwi, kwbangma kwbangma company, kebo thango electric company, current bill kom wngnai jat, machine narakdi, hai narakdi hwnwi sabrum brum chini borok rok phemlokjagwi tongo. Obo haino kaisa phemlokjakmani mangpili chwng nugwi mankha je 5-6 mas swkang, talba, talbrwi, taldok swkang, obo hai khe Mandai, Chompoknagar, dalbidal kami amchaio thangwi NPO company hwnwi bumung kaisa rwui, kebo ba sao biscuit company, kebo ba sao pran company, phiyaba nugwi mankha abo tabuk je pran tongnai company, wngya khe NEEPCO je tongnai je company, abo bai mungsa phano kwrwngmung kwrwi o company. Obo borok rang puisa chanani bagwi simi rang puisa lukurok yang thumwi, tabuk je rang thumnai company ni sir hwnjaknai, company ni je adong okra hwnjaknai bo tabuk hasteo kwrwi wngkhana, bo kharwi thangjak. Belai khe uanakukmani kok, sabrum brum obo hai khe chini kwrwi borok phemlokjak tongo. Phiyaba chwng nailainai chini khorangni bisingtwi, chini khorangni je mangpili o, obono bwskang bobo hai patimung jora, o patimungni twi gorok eba je bukhuksong borok thanao thangwi bobo hai kubui manmari man, bobo hai justice man, abo chwng nuklainai eba nailainai. Norok chaywi naitongdi chini khorang. Para biyang tei nini bumung kisa sai. Ani bumung khe Sonda Mali, para hwnkhe Mandai Usduya mato tongo ang. Tamo wngwi tini oro phailaikha norok? O iko company o hapnani hwnwi, mane nok rogo bo kunu samung rok manthokya. Hwnkhe buino jotono khwnao company o habwi samung khaio hwnwi ta. Hwnkhe chini nok ganani kaisa tongo Resma hwnwi tongo, hwnkhe borok habo. Hwnkhe chwng khwnakha ta, khwnakha hwnkhe borokno swngkha, jodi borok narwkna hwnkhe chwng hapnani narwk da manno hwn swngdi hwnwi sakha. Hwnkhe borok phaiwi swngwi thangmani dino thangwi saikha, habwi mankhupo tisogo hwnwi sao. Hwnkhe chwng document tubui phaikha. Hwnkhe bongni oro chini ayongo Mandaio leader hwnwi chongwi riphu. Tabuk Sormila bai Aisha da hwnwi sakhamo. Oisa, bono leader hwnwi chongwi riphu. Hwnkhe phaimani pore khe chwng orono phaikha. Chwng emne 11ta 12ta rogo sok paikha aro o. Aphuru o bo borokni office ni thangwi phai phu. Hwnkhe chwngno meeting khaikha. Meeting khaimani pore o hwnkhe sao bo. Wngkha nokni beton hwnkhe 7200 wngnai. Hwnkhe company hwnkhe bakery company phu, NEEPCO company. Bakery hwnwi sao, bakery. Hwnkhe battery hwnwi hinlai thani o, tai sabo battery hwnwi sa, hwnwi sao, bakery si hwnwi sao, biscuit company. Olo khai norok company o dunam khaiano. A biscuit company da twma bo dunam wngwi thangkha bwla, bo dongkha hwnwi rok sao ta. Hwnkhe aboni bisingo hwnkhe chwngno borok sao, nokni Mandai elaka ro thanai, thangmani pore norokno chwng certificate rwnai hwnwi sao ta. Hwnkhe borok chini Mandai o thangkha. Mandai thangwi borok meeting khaikha, meeting khaimani pore khe chwngno certificate hwnwi kai haikha. Hwnkhe kabui phaimani pore khe borok sao 10 tarikh o norokno join rwnai hwnwi sao. Hwnkhe 10 tarikh par wng thangkha, par wng thangmani pore khe khoj khaimani, Sormila no khoj khailaimani sao, dress subbaiyako, I card khaibaiyako, amtwi hwnwi sao ta. Hwnkhe o I card rok 16 tarikh, 17 tarikh, 18 tarikh hwmang hwmang wngwi thangkha. Hwnkhe o swkango miyani salsa swkang, miya sombar roibar dini gothona. Hwnkhe chwngno Resma hwnjaknaini bwswk bahanajwk Sampili saio, "O mami, tamo khwnamani Agartala thana nangphu. Company ni borok rok kharwi thangkha phu," hwnwi thangwi saio. Hwnkhe chwng thangkha. Thangmani pore hwnkhe nok rutuk thamang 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 chwng Sormila no malaikha. Malaikha ang Sormila no thang swngkha, "Bahaisa o khobor rok?" hwnwi swngmani Sormila sao, "Abo sai se lab kwrwi kha, kharwi thangkha a borok," hwnwi sao. Hwnkhe, "Hai, norok bahai sai mankha sa?" Hwnkhe chwngno miya bongni o madam tabuk je rang narwknai ringo hwnwi sao. "Hai, norokno ringkha hwnkhe tangwi chwngno dol ringwi tubuya sa?" Hwnkhe kwnwi se phaidi hwnwi sao hwnkhe, hwnkhe borok Aisa bai, Oisa bai Sormila borok kwnwi phaiwi khwnai thangkha. Hwnkhe borokno sao, thana o bo case rwkha hwnwi sao, photo mankha hwnwi sao, o chwlani photo bai bwrwini photo recording khaijak tongphu. Hwnkhe borok abono rwui case khaikhe phu. Hwnkhe bwrwi khe kharwi maya hwnwi rok thang saio ta borok. Hwnkhe a rang bwswk twlangwi kharkhana, hwnkhe borokno sao 8,75,000 hwnwi. Borok saino chwng joto kisu khwnao. 350 jona borokni borok rang twiwi kharwi thangkha phu hwnwi. 2500 khaiwi rang nao. Rang namani nong yago receipt rok rwkha? Receipt rokno chwngno kunu phano riya. Hwnkhe bahai khe rang rwkha norok? Kagoj simi swiwi rwo. O chwngno je kagoj kaisa kaisa form hwnwi twma bo certificate, certificate hwnwi receipt ya, receipt ma khai. Hwnkhe chwngno je certificate hwnwi aro kam khainani hwnwi, mane obono twiwi kam ma khainai hwnwi sao. Aboni phuru no chwngno a jaga simi rang swi rwo ta 2500. Bwswk kana norokni Mandaio? Mandaio bole ang bo sachugwi maya, tamo khe khwnao 80 jona rok hwnwi khwnao. Ang bo sachugwi le maya. Tabuk khe oro bono nogo phai mana man phaikha? Man phaiya. Thaisingo phone khai horwi kok samani se bo se ulta ya jolijak tongo. Sormila bai Aisa no thangwi swngdi. Joto kisu bongni thani se kok hwnwi sao ta. Hwnkhe tabuk chwng bono naising lai tongo. O je o chini rang malik narwknai no. Kok phuno kok rok dang. Kok rok sakhe bo bai thaisingo no bo to call khai paio. Hwnkhe Krishna Debbarma. Nini bumung se? O, ande Sormila Debbarma. Hwnkhe tamo company ni tamo post o tong? Kuno phano kwrwi, mane sudo oro kam khlainani hinwi iko joma rimani ta, chwngbo 2500 rang rwui joma rwi tongo, bo bai baksa chwngbo kam khlaina hinwi, hwnkhe iko khwnalai khwnalai khe jotono bekar tongma saiba hinwi kisa samung khlailaiyani hinwi phailaimani ta. Hwnkhe bo to chwngno amtwi sao, mane Pran company, hwnkhe bakery company tai iko Pran chip company, ah jaga o chwngno samung khlairwna hinwi chwngno bo saka, hwnkhe mane iko khwnalai khwnalai khe jotono haplaikha ta. Abo hai khlaiwi. Hwnkhe tabuk khe chwng bo chwngno swkango wngkha sonibar dino khobor rikha. Mane wngkha sir call yachakya wng tongkha, tamni karone yachakya phari chwng kisa nailaigina hinwi sao. Hwnkhe karon chwngbo kuno group ni chongjakya, mane ekta khe chini Mandai side ni ta. Hwnkhe Mandai side ni hwnkha khe chwngno Olsia bai ano kwnwino, mane je kuno khobor hwnkha khe chwng bongni yaktwi pathoknai. Je kagoj rwmani, o joma kwtal joma rwnai rokni, aborokni bagwi sakha ta bo. Hwnkhe aborokni sakha hwnkhe bo chwngno kwnwino chongwi kabukha, hwnkhe tabuk hwnkhe bo chwngno adino rihinkha, mane sir tangwi bo chwngno wngkha yachakya wngkha call receive khaiya wng tongkha hinwi. Bwswk commission man norok buini kagoj? Kun phano maya. Ba tamni bagwi khlaijak? Mane ekta abo chwng kam khlaina hinwi hapma se, mane kuno bobo chwng. Hwnkhe bobo chwngno sakha noknai Mandai area o, mane bus supung de hinwi. Hwnkhe puila chini Olsia haphuru hwnkhe bo Nobadi group. Hwnkhe Nobadi group hapkha hwnkha khe to mane ayangni bai se ma thangnai bile gari. Hwnkhe bono sai rohorkha Mandai o supung di. Borok bus khungsani ta mane 30 jona moto nango. Hwnkhe abo hai khlaiwi borok saka bolte no hwnkha khe bobo naikha borok. Hwnkhe borok naiwi akolwi chwngma hwnkhe ang boni khukde khwnakha hwnkhe ang bo kaisa hamnani bono bomtwi bomtwi hinwi swngkha. Hwnkhe iko abo hai khe swnglaiwi akolaiwi salaikha, akolaikha, hwnkhe ani pore bui jotono khwnapaikha ta, hwnkhe khwnakhe do ano bo khoroksa tisok di, bobo ang bo thanai, bobo ang bo thanai, abo hai wngwi jotono chwng phailai phailai wnglaikha ta. Hwnkhe iko abo hai khe phailaikha, akolaikha, hwnkhe chwng o swkang khe phaikha, mane tangwi company wngkha call yachakya sir, nailaigina hinwi chwng Olsia bai chwngno sahorkha, hwnkhe chwng phailaikha, hwnkhe phai chwngbo swkang thangwi sonibar dino wngkha o. Borjong Nogor wngkha o, Pran company si wngkha o ta. Pran hinwi swijak. Pran hinwi swijak tongo company o to. Kagoj. Aboro to kuno swijak kwrwi kagojo tang aswk naijakya. Kagoj thumnai buino rang thumwi company dai rwnai. Nwng niji se saimaya company ni bumung tamo. Abo tang bongno thumwi daya ble. Borok bo jotono khna, borok nijini bong ko oro rwphaio joma. Ang kebini no naya kagoj. Do madam no to borok joma rwphai 2500 khlaiwi. Hwnkhe 2500 khe abo chwng borok nok siniya, do chwngno kisa twi di, hwnkhe chwng bono logi phaio, nok sini ri rwphaio, aswk si. Tei kunu ya chwng bongni rang khoksa phano naya, borokno bo swngwi nai di, bong rang chwng chwla sa. Biyang thang tabuk khe Krishna. Sabo. Bo to tabuk ano khai sahoro, eko bahai no khobor rwya, bo to ano miya sari call khaikha do. Hwnkhe miya call khaimani wngkha hinwi sao, mane account wngkha rok mankha hinwi sao ta, number je sir rang damani. Hwnkhe abono bo tini check khlainai, wngkha, hwnkhe abo je company malikni wngkha o bwsajwkni account o daphu rang ta. Hwnkhe abo bo bank o thangwi swngkha, akukha, hwnkhe bank o thangwi swngmani abo mane police no wngkha riyasa porjonto a kagoj phunukya. Mane bank ni borok amtwi sa hwnta, hwnkhe bo tini wngkha tabuk thana o ta application swiwi akoi rwna kok, mane a sir ni joto wngkha karina bagwi ta. Amtwi hinwi sao ta bo miya phone khaiwi. Thana o. Hwnkhe tabuk thana o to bo tabuk je rang nanai rok bai baksa khe se thana o thang hwno ta nok ni kharkha. Bo to ano to khar hwnwi sahoya, mane amtwi sao. Wngkha norok khoborwi phaikha hwnkhe to ang nogo no tong mankhamu. Hwnkhe bobo ang bo saichungni bagwi khlaiya, jotoni bagwino ang tabuk bono rutugwi tongo hwnwi ani thaisung call khai saho ta. Hwnkhe mane Tamo norokni sir ni? Abo bini bumung tin taphuk. Bini bumung ta. Hwnkhe chwngno khai wngkha chini je kagojo rijak hwnkhe Ojoy Sinha hwnwi soi wngjak ta. Hwnkhe chwng o swkango thangwi madam khuktwi khnakha Raj Singha phu, na Raj Singha kaisa phu. Hwnkhe tei kaisa khai tamo se kwma Rajesh Debbarma phu. Mane chwng aphuru no khna paio, bo bai baksa thangwi dai ko. Hwnkhe abo chwng bo saimaya, chwng bo khlaina khlaina hwnwi tonglaijakha, kunu aborok cherwi naijakya ta aswk. Hwnkhe iko adini simi hwnkha khe chwngno bo to chwngno sai rohoro, mane kebono jachai ta khai kwrwi di, bo nutugwi tongo hwnwi ta. Mane jotoni bagwino. Hwnkhe chwng hai joto egwi se chwng to samung khlai laimani. Jotono wngkha Kwrwi twtwi samung khai chamani rang 2500 bwswk wngkha khai chwng ma rwlaikha joma. Hwnkhe aboni bagwi chwng tangwi khogwi tongna ba hinwi chwng jotono dolno sabaikha chwng thangkhaino mane sai rwlaikha ta. Hwnkhe abo hai khlai chwng jotono salaikha, hwnkhe jotono chwng ekgwino wngna nanglainai. Hwnkhe chini rang 2500 magwnang thangwi bahai chukna ba, abo hai hinwi chwng salaikha ta. Hwnkhe aboni bagwi eko chwng miya phaina hwnmani phailailiya. Hwnkhe eko tini haiphano chini borok bo tai manjakya kho, 80 jona moto tongo chini Mandaio. Hwnkhe thaising khe bo sahoro norok simi phaima bai wngglak bwle hinwi hota. Tai joto wngkho Lori Bazar tongo, Champanagar tongo, borokni khe tangwi phaiya. Norok khe tangwi phaiya, omtwi tongphai bai hinwi ano swnghoro. Iko tang madam no swnghota thaising call khaiye. O Krishna madam ta. O je chwngno chini rang joma nanai ta. Hwnkhe iko abo hai sakha hwnkhe. Bo ri ringkha ba je phainani? Ringya. Hwnkhe? Bo ringya uino iko borok se abo miyani siming no abo tamo khai salaikha, tangko laikha abo miyani simi phailaina hinwi. Abo hai khe. Hwnkhe phaikha hwnkha kaino. Sir no to kharwi thango hwnwi saphano to ekta to chwng bono chwng tak to chwng madam no se rwo, hwnkhe chwng madam no se chwng wngkho sel khaina nang bwla se. Borok. Mane chini Mandai elaka ro. O chwngno to o swkango sakha 350 jona ni hwnwi. দিদি, আপনার নাম এবং ঠিকানাটা? আমার নাম যমুনা দেববর্মা, হ্যাঁ, ভগবান ঠাকুর চৌমুহনী বাড়ি। কি শুনেছেন? আমরা তো শুনছি এখানে নেপকো কোম্পানি, হ্যাঁ, প্রাণ কোম্পানি থেকে লোক নিতেছে। এরা মানে এই গরিব মহিলারারে, যারা কাজ করার ইচ্ছুক, তারারে মানে কাজ ঢুকাই দিব। এটার বিনিময়ে তারা 2500 টাকা করে নিয়ে যাইতেছে। 2500 টাকা কি কারণে এটা জিজ্ঞাসা করছি, তারা কইছে ড্রেসের বাবদ, তারপরে আই কার্ডের বাবদ, ওইটা লেগে 2500 টাকা দিতে লাগবো। আর 2500 টাকা যদি না দেয়, তাহলে এই কোম্পানিতে তারা ঢুকতে দিত না। কত বেতন দিবে কইছে? 7200 টাকা স্টার্টিং পে। এটা কি আপনারা কোনো নিউজ পেপারে, পত্রিকাতে বিজ্ঞাপন দেখেছেন, না সরকারিভাবে, না বেসরকারি? না, এরকম কিছু দেখছি না আমি। মানে পরস্পরের মুখে শুনে সেটা মহিলা বাড়িতে আমি আইছি আর কি। আইছি বলে মহিলা আমার যা কইলো, এরপর আমি টাকা পয়সা জমা দিয়ে ইমিডিয়েটলি যেমনি হোক আমি অন্য এখান থেকে সুদের টাকা এনে সেটা টাকা এনে দিছি মহিলারে আমি। কতদিন হয়েছে আপনি দিয়েছেন? হয়তো 2-2.5 মাস তো হয়ে গেল গা। কবে থেকে কাজ শুরু করার কথা ছিল? আগস্ট 10 তারিখ। তারা একটা কাগজ দিল, এটার মধ্যে লেখা আছে জয়েনিং আগস্ট 10 তারিখ থেকে আপনারা জয়েনিং করতে পারবে, ট্রেনিং টেনিং করতো না, এরকম করে আমরা কইলো। টাকার বিনিময়ে আপনাদের কোনো receipt, case memo দেওয়া হয়েছিল? টাকার বিনিময়ে বলতে একটা রেজিস্ট্রেশন নাম্বার দিছে। হ্যাঁ, রেজিস্ট্রেশন নাম্বার যে দিছে, ওইটাই, এটার মধ্যে লেখা আছে যে পেইড 2500 টাকা। আনছো নি রেজিস্টার নাম্বারটা? কিভাবে বিশ্বাস করলেন? অ্যাকচুয়ালি আমরা তো অনেকদিন ধরে বেকার অবস্থা হয়ে গেছিলাম, হ্যাঁ, কারণ আমরা তো কাজের লেগা সব দিকে খুঁজতেছি। তো এমন যদি সুবর্ণ সুযোগ পাই, যেটা যে কোনো মানুষ এটা প্রলোভনে পাও দিব। আপনি খেয়াল করেছেন ওইখানে সিগনেচারের নিচে কোনো সিল নাই, ডেট নাই, সিল নাই, কোম্পানির ইয়ে নাই? এটা ওটা না, আমি বিশেষ করে এই নামটা লক্ষ্য করছি যে এনপিও, যে এটা ফুল নেমটা কিতা, হেরা নিজেরাও কইতে পারতেছে না এটা কিতা। আমি অনেকবার জিজ্ঞাসা করছি, তারপরে কত মহিলারা জিজ্ঞাসা করছি, আর একজন পুরুষ লোক আছিল, মণিপুরি, ছেলেটার নাম আমি কইতে পারি না। এই ছেলেটারে যে, মানে, আমি স্যার স্যার করে জিজ্ঞাসা করছি, "স্যার, এটা ফুল নেম কিতা?" হেরা মহিলা কইলো, কয়, "এটা এক ধরনের, মানে, নেপকোই।" এমন করে আলোচনা করছে আর কি। এখন কি করবেন টাকা যদি ফেরত না পান? এখন তো কি করবো, এখন তো আমরা মহিলা যতজন আছে, হেরা যারা যে সিদ্ধান্ত নিতে চায়, তো আমি তার পক্ষেই থাকবো। আপনি তো শহর অঞ্চলে থাকেন, মনে হয় আপনি একজন শিক্ষিত মানুষ। শিক্ষিত মানুষ না, ঘটনা হচ্ছে শিক্ষিত মানুষ আরো ভুল কাজ করে। কারণ কিনা, যারা বেকার বেশি বইয়া থাকে, তারা বেকার মানে জ্বালাতে আরো মইরা যায়। এদেরকে প্রলোভন দিলে ওইটার মধ্যে বেশি করে পাও দেয়। এখন কি পেয়েছেন ওনাকে, যে টাকা নিয়েছেন, ওনার বাড়িতে এসে? না, পাইছি না বলতে আমি সকালে ঘুম থেকে উঠে সেটা মহিলারে ফোন করছি। মহিলারে আমি দুদিন পর পরে আমি ফোন করতাম। ফোন করার পরে আমি কোনো সময় ফোর্স করতাম না যে, মানে, কোন সময় আমরা কিতা হইব না হইব। আমি সুন্দর করে কথা কইতাম যে, "দিদি, 10 তারিখ জয়েনিং আছিল, আপনি কি খবর টবর দিতেছেন না?" তো মহিলা প্রায় সময় কথাটা এড়ায় যেত, শুধু কইতো যে, "আই কার্ডটা তোর হইছে না, ড্রেসটা হইছে না, একটু সময় লাগবো, এটা বিশাল কাজ।" তো এইভাবে করে অনেকদিন কথাবার্তা কইলো। তো আজকে সকালে আমি যে সময় ফোন করছি, তো মহিলা কইতেছে, কয়, "দেখ, এমন একটা ঝামেলা হইছে, আমার বাড়িতে মিডিয়া টিডিয়া সব গিয়ে উপস্থিত। তুমি একটু যে কও না, আমার তো কোনো দোষ নাই, আমি তো ছেলেটার বাড়িও চিনি না।" তো আমি মহিলারে কইলাম, "এত বড় আপনি একটা কাজ করতেছেন, যে একটা ছেলেরে নিয়ে আসার কাজ করতেছেন, ছেলের বাড়ি আপনি জানেন না, তাহলে আপনি কি করে কাজ করছেন?" এই কথা আমি মহিলারে জিজ্ঞাসা করছি। নাম জানেন আপনারা স্যারের? স্যারের নামটা তো আমি জানি না, কিন্তু মহিলার নাম আমি জানি। কোনোদিন অফিস দেখেছেন? না, না। এটা কি বহিরাজ্য অফিস না রাজ্যেই অফিস? কি মনে হয়? আমার তো এখন হেরার মুখে শুনে তো মনে লাগতেছে এটা তো কোনো অফিসে নাই। অফিসে নেই। আমার যা ধারণা লাগতেছে আর কি। তখন কি পালিয়ে গেছেন পিরাদন আপনি? মহিলা পালিয়ে গেছে বলতে আমার সঙ্গে তো মনে করো আধা ঘন্টার আগে মহিলা কথা কইছে আমার সঙ্গে ফোনে। এখন আমি কিছু বুঝতে পারতাছি না আর কি, কারণ আমার সঙ্গে যারা টাকা পয়সা জমা দিয়েছিল তারা কিছুদিন আগে কোম্পানিতে গেছিল। তা কোম্পানিতে যাওয়ার পর নাকি মহিলারা চিনে না, ওই ভদ্রলোকরা নাকি চিনে না। কোন কোম্পানিতে গিয়েছে? কোন কোম্পানিতে গেছে তারা? নেপকোতে। নেপকোতে। নেপকো আর এটা তো এনপিইউ, এটা আলাদা। NPU, company. এটা একটু কনফিউজ আমিও আছি। এটা ফুল নেম কিতা, আমি এটা প্রায় সময় জিজ্ঞাসা করছি, কিন্তু তারা কইতে পারতেছে না আর কি। ঠিক আছে। কত মাস হইছে এই কোম্পানিতে ঢুকছে? এই আগরতলাতেই থাকেন না? কিভাবে বিশ্বাস করলেন? আপনি তো শহর অঞ্চলে থাকেন, একজন শিক্ষিত। বাংলাতে কইবেন। Bui bui khna ang chwng hapkha ta. Oro bui mohila rang joma nango company ni bagwi. Ati hinwi khnawi oro phai. টাকার বিনিময়ে কি চাকরি দেওয়া বলে? Company ni bagwi ta. Company hamani. 2500 taka rang, 2500 rang ni kagoj phai joma di khe ai ta. এখন কি চাকরি হয়েছে? Bo khe sao chakri, bo chakri haino, bahai rok ni sao ta khe. Hapkha. Hapma khe phone khaibo phone romya. O 14 tarik phone khaima khe sao, 14, 17 tarik jana, janungnai, janungnai rok hinwi. Hingke 18 tarik phone khaikha, phone khaiwi phone romya ani phone. 3-4 din phone khai tongo, hingke phone khaiwi phone romya. Hingke ati rok hinwi sao, phone romya rok. যদি টাকা না পান, কি করবেন আপনি? Tamoni je chini group rok kukma haino mang bunai ta, maya ta. থানাতে দ্বারস্থ হইতে। Ati rok khailai ta. মানে একটা দায়িত্ব ta, nini side ni jemon tabuk romjak Gulshan bai Sharmila no chongwi rikha. Ai elakani to asa khasa, onek somoy mobile line thakya, jogajog khai manglak, nini bini parani ba, nwng bai jogajog khaidi ba nwng bai kok sadi hinwi. Haikhe bono chongwi rikha ta. Haikhe sini Agartala side ni khe ano chongkha ta sir. Haikhe chongkhe jemon romdi borok borok phaiwi malainai kok sanai ba kwtal rok joma rwkhe bo jaga biodata joma rwnai. Haikhe bo sakha nini oro khlai se nini lama gana thang phai gari bhara rok phainai rok subida wngano. Phatsa gari mano sal thang bo osubida wngya. Leo ba haikhe jago jaga rwkha ta a. Ang bo norok haikhe no 2500 taka ri no habu. Nwng a borok bai khe nwng sinilai? O borok bai sinimani khe ang logi norok nukha na kaisa wanjwi mokol kotor khaiwi borok sini tongmani. Ang bo abo chain system hai sini thai. Wanjwi tongo, bo na bo soi Teliamura thangjak bo. Phainai bo. Bo phainai. Nwng to sino aphuru pura pura detail nwng obo to saya aphuru. Hai sana nangnai joto obo to kaisa ni Khwnadi, tabuk kok nokha karon wngkha, o je date by date rwi tongkha. Tini khwna hwnwi tongo, mas por mas thang tongkha, kok nokha sio. Eke 10 tarik ba 12 tarik bising jodi joining khlai rwkhe kok nokha glak kamo, bahai khe sini, bahai khe phai, abo kok phai glak kamo. Glak kamo. Ha. Khe norok bo company ni hinwi obo hapmani. Bakery, bakery. Khe tabuk norok sino, norok sino je bakery no. Biscuit bakery ta, packaging khlaijak na, saya diba. Bakery company to company no. Khe norok sino je tabuk kom ba join rwnani kagoj rwmani jaga o, tam hwnwi company bumung swiya. NEEPCO hwnwi rijak. Hakhe ang o kokno sano swngkha, je sir Pran company se hinkai. Pran company se khe pran ni mungwi tangwi bo oro headline no riya. Tangwi Nipun ta Nipun ni under o abo khlai bagwi bo Nipun ni ma rw ni ano bujo kha bwswkha. Ang bo ta aswk norok bujiya, ang bujiya. Hake ang logi tijak kha, para rogo thangkhe sab kisu ke meeting rok khaipro khe sana logi sa rano bini nogo je jemon norok bondol khai kaisa nok nok meeting khai diba. Obo hai khe ang nogo bungkha tabuk Matobari thangkha Salmari thangkha tabuk ang Wilson bai Sormila no dai ber thangkhe tabuk borok jekunu ekjon nogo khaikhe obo hai wngkha ta ang nok hai. Khe norok je company o thangwi sini company ni borok norok no sisi siniya khe norok bo company. Chwngno to siniya, chwngbo kwtal no bo company borok. Nono siniya khe siniya bahai je nini je kagoj no le borok si siniya. Borok to sini je jaga thangkha, nini company ni manager bai kok sao chwng. Bini branch tongo ni age jini sa saka, bini branch tongo jemon dom jemon dom muri, Maggi, sege Maggi ni manager bai kok sao, Subon Majumdar. Ni card card tubjak ang. Kai hindi tho, tabuk thangwi hindi. A company o thangma. Hindi wngba. Soyo company to. Hindi. Ang nije thang phaijak nukjak. Jogajog khai di sao borok. Borok to tongkha thangkai mana le. Ora company o habu ya kuno ta sai kuno khnai de. Ono company se habu borok bo. Borok na. Maggi company je manager tongmani Subham Majumdar bo bai kok saka bo sao nono I card ta sara chwng allow khaiya. Tophano baira aswk kok saka waiting area o aswk rwkha. Saka chwng sir chwng to eto jor prochur muila eto taka khai joma rwmani. Hwnkhe Ojai Sinha to bo chwngno sao 10 tarikh o appointment letter phunukjak, xerox hai kabujak bongnaro. Hwnkhe jodi kunu ekto janokdi. Hwnkhe chwng jotono ringwi ekdin phailainai amnani factory o. Hwnkhe ang haikhe bo saka hwnkhe bo sara chwngno amni sitok da mano, joining khlaiwi da mano, bo jehetu kwrwi. Hwnkhe bo sao borok bo sana khe bo chwng manglak, ar jodi nangkhai chwng nokno pujani pore janoknai hinwi bini ekta card rwmano. Card ang yago bo tong. Nwng bo swngbai baksa ba rang rwo. Khe nwng tei bai tei kaisa kok khna. Ale ang tamno sanai ba. Are darang na. Kotha gulo line na por por kotha gulo thake. Kotha gulo sara gamara ka chile ka lagu ye siana moto beda. Ai bai nini oko Bijoy Sinha ni samani. Asala Ojoy Sinha ni samani nwng bini nok siniya de. Nok to siniya ni ano je wanjwi tubui phane. O wanjwi bo nang rong khata tabo. Ano le Tipra Motha hinwi joto no sum tabo khe ang nogo no bai no joma dan ba ano no khe tabo nungbo phai da. Ang nini madhyome se sinimani. Ang bini yago se kagoj joma rw phiya. Haikhe sir sao, nini to nok lama gana khe nini oro no bui, ui je puila kok samai rok phaikha da, nini oro no bai rok na. Haikhe thik ase, ono khe ang khe bini loge aswk ma swiyo, takhuk list rok tongo ta narwkmani. Aswk obo to bai. Bwswk rang joma rw joto tongo ta list ang jago. Ang to proman sara bo tongya ble. Hwnkhe borok bo nini loge song thango hinwi sao do. Hwnkhe tamo hwnkhe bono bo sinani sao aswk kotorma ghotona hwnkhe bo bai tongwi se bai nwng bini nok rok address rok swngjak ya, nwng birat bul khaikha bo. Jara group da borok thangnani ma tamsai man. Osusto borokno to koto kisa talangnani no. Hwnkhe bo sao, ani masi talang kho bifuro, mas khani tong ano. Thik ase, hwnkhe aborok salai phikino, o je kwtal joma rwna phaio ba bui baksa bo, a jaga rogo no srok ni thangkha. Bini nokni kok muitu maya wng thangkha. Hwnkhe ang yang se tai sri tongo bono sir da kwtal le se onek late kha, bui tai sri tongkha. O sir agi bo jaga samung khai bai. Bo khe Pran company bakery. Bini background no Pran company khai bo agi o. Amtwi hinwi sao. Agi amtwi hinwi sao, bono tang thaka nainani. Joto no naithok hwnwi. 79 thikana rwo, naikha. 79 to birat kotorma bai. Naikha, bebak no guri naikha ang nije. Ihi maya. Hwnkhe to bo, aboni tang no jotono saka hwnkhe bo hwnkhe ta bo fraud se hwnkhe bo to. Abo ulo se nokholai bo joining khlai riya khe ang sondeho thakap de. Hwnkhe haikhe aswk tongwi to soriya. Maruk thangnai borok borok eto jonni borok rang lakh lakh taka kai thango bole jaga o. Nwng yang sadi simi ya, nini Agartala, nini NIT, joto dik din tongo. Ang to joto no twi bokhor gani bila karon ani yago ani nogo joma rwmani ani nok sini. Bo tau nwng bai contact rok tong ba, nwng bai contact rok tong. Norok ano rong thokla ang buji tongo bo. Khwnaga rok a sir tabuk nwng bai contact de tong. Ring wngwi tongo, receive khaiya phone. Hwnkhe tangwi khaiya, abo karon bo fraud ta. Ekhon tam tam khlai sinai, norok bai ang bai phaidi, thana case rwsila ang thana janu phaijak already. Burchung nogo thana janu kha, norok bai ang bini number rwkhe account number, je account number rang rikha, sei account number bo ang songro khlaikha. Hwnkhe je wanjwi puila je wanjwi ni yakni joma rwmani Oriental Bank o joma rwmani. Account number check khlai khe thangwi branch manager sao obo je account number abo o company malikni bwsajwkni account o dao. Hwnkhe ang bai bwkha thik ase rang puisa jaga sogwi kha. Sani bukugo habya ba bini bohogo habya ang babi kha ta sai sai no miya thangmani o ghotona. Hwnkhe ang saka se to sir bini details kisa ri de mano. Bini details ri de mano ang to tabuk dorkar. Prochur mohila 250 jon mohila rang najak bo kor tongwi tongo ang haikhe swbai saka. Hwnkhe bo sao, bo ekta buddhi rwkha, ekta saidi, joto norok mohila phaiwi khobor rwui bono thana case rwdi, bini mungwi application joma rwdi, joma rwmani pore bini je number tongmani, o number no chwng nainai, bo network ni ba jekunu babi borok kari sinai bono, bo jaga tong, bo kuna tong, borok kari nai hinsa. Tabuk norok phaidi, norok tamni nani simi rang phaiya, sohojogita rwdi bono kari nai. Rang to nongni simi thangya, ani bo rwjak joma. Nwng yang se phaikhe. Oro no thik tongo, aswk. Oro phaikhe de. Aro se kok sana mano. Do sadi, oro sadi, dada. Obo sadi. Bai oro to pheriya bole. Pheriya sadi, ang koloma se marong tong. ঘটনা হইল কি, আমার বিরুদ্ধে তো তারা না বুঝিয়া করছে, কিন্তু আমিও তার মতোই 2500 টাকা দিয়া বায়োডাটা দিয়ে জমা দিছি অজয় সিনহার কাছে। যারা টাকা তো আপনি নিজে কালেকশন করেছেন। কালেকশনটা স্যার সহ আছে, আমার উপরে জায়গা দিছি। কেউ না কেউ ওরে তো জায়গা দিতে হয়। তবে আমি স্যারের প্রশ্ন করছি, "স্যার, অফিসে না নিয়ে আপনি আমার উপরে যে জায়গা দিতেছেন, ব্যাপারটা কি?" তো আপনার বাড়ি তো রোডের কিনারে, তো আমরা আপনার এখানে জায়গাটা দিই, যেমন বন্ধন গ্রুপ করে একজন একজন বাড়িতে তো রাখি, একটা মিটিং করে, তো আপনার বাড়িতে মিটিং করুন দিদি, আপনি ঘরে জায়গা দিলেন। আমি অনেকবার প্রশ্ন করছি স্যারের, তো ঠিক আছে, আমি তো এটা বুঝছি না, ঠিক আছে, সবার একটা অ্যাড্রেস দিছি, তোমরা এখানে এমন এমন জায়গা, আমি অনেকজন নিয়ে সুনিতলার থেকে বা মরচুমনি থেকে আগাইও নিয়ে এসেছি, বাড়ি চিনে না। গ্রামের মহিলা তো সবাই সবসময় আসা যাওয়া থাকে না, চিনে না। আমি অনেক সময় এমন হয়ে যাই গা। তো এখানে জায়গা দিছে, একটাই ভুল হইছে যে আমি অ্যাড্রেস দিচ্ছি, তারা বায়োডাটা আমার এখানে জমা দিচ্ছে। স্যারও তো সামনে আছে। কোম্পানির নাম কি? কোম্পানি, প্রাণ কোম্পানি। প্যাকেটিং এর লেগে লইছি তারা। প্রাণ, এখানে তো কোনো কোম্পানির নাম প্রাণ বলে, প্রাণ বলে কোনো লেখা নেই। এটাই ধরছিলাম আমি স্যাররে। এটা স্যারে জিজ্ঞেস করছে, "স্যার, এই কিভাবে বললেন আপনি প্রাণ কোম্পানি?" আমি তো করছি আপনি নিজের মুখেই এখন বলেছেন। না, এটা তো স্যারে আমারে কইছে, প্রাণ কোম্পানিতে প্যাকেটিং এর লেগে আমরা লোক নিমু দিদি। হ্যাঁ, তো আমি এটা যখন অ্যাপয়েন্টমেন্ট আইসে না, রেজিস্ট্রেশন ফর্ম যখন আইসে, তখন স্যারে জিজ্ঞেস করছে, "স্যার, এটা এনপিওর নামে কি লেগা?" এটা তো এনপিওর ফুল ফর্ম আমি তো জানি না, ফুল ফর্ম। আপনি নিজে জানেন না? না, না। আপনি মান্দাই গেছেন, চম্পকনগর গেছেন, বিভিন্ন এলাকাতে গেছেন, মহিলাদেরকে বুঝাইয়া যে টাকা কালেকশন করেছেন, তো এটা দোষ টাকার। আপনি কিভাবে এটা, এই কাজটা করতে পারেন? যেভাবে কইছে, আমি তো স্যারের মূলে কইছি। কত টাকা পাইতেন আপনি? কার কাছে? স্যার যে কথাটা বললেন, ওটাই আপনি করতে গেলেন। কত টাকা পান আপনি? না, না, দেয় না, টাকা টোকা, কোনো টাকা টোকা। টাকা ছাড়া আপনি এলাকা এলাকাতে যান? এলাকায় গেছি, স্যার একলা দেখে আমার সঙ্গে নিয়ে, আরো সঙ্গে আছে, আরো মহিলা আছে, একা তো গেছি না, আরো দুই তিনজন মহিলা সঙ্গে আছে। কত টাকা কালেকশন করতে? তো কালেকশন তো এমনি মানে দাফে দাফে হয়। কত টাকা? 2500 টাকা করে কালেকশন করে। কিসের জন্য এটা? এটা স্যারে কইছে আমার এমনি সিকিউরিটি মানি। তো এরাও কইছে যে কিসের জন্য সিকিউরিটি মানি? সিকিউরিটি মানে এরা যখন তারা কাজ টাজ করবো, তখন তারা এটাকে জমা, আর যখন কাজ করতো না বা ছাইড়া দিব, তাহলে তারা টাকাটা ব্যাক করে দিবে। তো রিসিপ্ট দিয়েছেন? রিসিপ্ট তো স্যারে দিছে না। তো রিসিপ্ট দ্বারা আপনি এতজন মহিলাদের কাছ থেকে টাকা কালেকশন করছেন। আপনি নিজে নিজে ভুল স্বীকার করে হ্যাঁ, স্বীকার করি। তো আপনার বিরুদ্ধে তো মামলা হবে এখন। তো মামলা করুক, তো আমি আমার, তারা যখন বুঝে না আমার নামে করছে, তো করুক না, আমার মারলে মারে না, তাহলে টাকা ব্যাক পাইতো না। আমি তো স্যারের অফিস কোন জায়গায় এটা? অফিস তোমার বুজরুক নগর। কোনোদিন দেখেছেন আপনি? আমিও তো সেদিন গিয়ে দেখছি, আমি আগেও দেখছি না। দেখেছেন? অফিস দেখেছেন? এনপিওর ফুল ফর্মটা দেখেননি ওই দিন? না, না, আমরা তো প্রাণ অফিসে গিয়েছেন? অফিসে প্রাণ ফ্যাক্টরিতে গেছি। প্রাণ ফ্যাক্টরি তো। তো আপনারা তো যে কালেকশন বা কাগজ দিলেন, তো এনপিও, এনপিওর অফিস পেয়েছেন? তো আমি বুঝি না, বুঝলে কি এতদিন তারা আমি বুঝাই না? আমি নিজে বুঝি না, তারা কি বুঝামু? এর লেগে তো স্যারের দরকার। স্যারে খুশ করছি, আমরা শনিবার 18 তারিখ গেলাম তো, 17 তারিখ দেওয়ার কথা, যার কারণে আমরা 18 তারিখ বেরিয়েছি। 16, 17 করতে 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 ড্রেস আর দিব হইছে না, অর্ধেক কালেকশন হইছে, আর অর্ধেক হইছে না। এটা করতে করতে হঠাৎ করে তাই না, 16 তারিখ পর থেকে আমার সঙ্গে যোগাযোগ নাই। ফোন করি, রিং ও, রিং ও, রিং ও, ধরে না, ধরে না, ধরে না। কারণটা কি তৈল? এরপর আমি সবাই জানাইছি তারা, তোমরা একটু আইও, স্যার একটু খুঁজে বাইরিনি। একা তো সম্ভব না, কারণ আমি তো তোমরা মতো কর্মচারী হিসেবেই তো আমি জমা দিছি। তো দোষ এর দূরই আমার যে আমি এখানে বড় জায়গা দিছি বা একটা মিটিং করাইছি। কি নাম স্যারের? অজয় সিনহা, দুইটা নামে কিন্তু। বাড়ি কোথায়? বাড়ি 79 টিলাগুছি। কোনোদিন বাড়ি দেখেছেন? বাড়ি তো দেখছি না। উনি কোথায়? এখন কই আমি কি করে কই? যার কারণে তো এত না, দরকার। আপনি নিজে জায়গা দিয়েছেন আপনার বাড়িতে। না, আমি তো এটা যার সঙ্গে আপনি এলাকাতে এত টাকা কালেকশন করেছেন, আপনি ওনার ঠিকানা জানেন না? কারণ এটা বলিছে আমরা জামো জামো কই, আমার সঙ্গে আমার ছেলে আছে সজল দেববর্মা, তে তো অফিসে গেছে, যাই হোক। তে ও কইছে, "স্যার, আমি আবার যেমন মা যদি অসুস্থ থাকে, আমি মারে দেখতাম, মার অসুস্থ করে সবসময়।" ঠিক আছে, অসুস্থ থাকতেই পারে, ও হইতেই পারে, ঘরে বুড়া মা, বুড়া বাবা যদি থাকে, হইতেই পারে। তো আমরা যামু যামু, মারে মাসি নিছে, বা কমলপুর নিছে, বা হেনে নিছে কইয়া টাইমটা মানে ওয়েস্ট করিয়া দিয়ালা। এরপরে ভুলে যাই গিয়া নতুন লোক বায়োডাটা জমা দিতে আইয়ে বা বিএসএ লেগে বা I card লেগে আলাপ আলোচনা করি, তাই নিয়ে যাওয়ার আমি ভুলে যাই গিয়া। কতজনের কাছ থেকে টাকা নেওয়া হয়েছে টোটাল সারা রাজ্য থেকে? 300 জন। অনেকে তো বললো 350। 350 মতো। টাকাগুলা কোথায় জমা হতো? স্যারের কাছে দিয়ে দিতাম, বায়োডাটা সহ সঙ্গে সঙ্গে দিয়ে দিতাম। কাছে বলতে কোনো অ্যাকাউন্ট নাম্বার বা অ্যাকাউন্ট নাম্বার আছে। কোম্পানির নামে অ্যাকাউন্ট নাম্বার? এটা একজনের নামে দিছে, নবনীতা দেবনাথ নামে। এটা তো ব্যক্তিগত নাম। কোম্পানির কাজ করবেন আপনি, কোম্পানিতে চাকরি দিবেন এতজন লোকরে। হ্যাঁ, আমি তো এটা পরে গতকালকে গিয়ে খোঁজ করে রাখাইছি। তানে তো আমরা কোম্পানি অ্যাকাউন্টে দিই। এটা তো পুলিশে তানে যাচাই করে যে দিছি। অন্যায় তো আমারই, আমি জানি, আমি কি নাম আপনার? আমার নাম কৃষ্ণা। কি করতেন? আমি হাউস ওয়াইফ, কিচ্ছু করি না। আগে কি করতেন? আগে আমি সাধারণ একটা ইয়েতে ওয়াটার টিকটিকে কাজ করতাম। বাড়ি কোথায় আপনার অরিজিনাল ঠিকানা? অরিজিনাল ঠিকানা তো জিরানিয়া। জিরানিয়া কোন? হ্যাঁ? জিরানিয়া কোন? জিরানিয়া কুমলুর যাইতে, মুসলিম বস্তিটা। গ্রামের নাম? আনন্দ ঠাকুর। ওদিকেও লোক আছে, তারাও আছে। এখন কি করবেন? মামলা করবেন? ওখানে কি করুম? যারা আমি তো যাচাই করতেছি সবাই নিয়ে বাইর করুম। আমিও থানাত যাবো, আমিও সাহায্য লাগবো। কারণ এত লোকের প্রেশার আমারও সহ্য হয় না, আমারও ক্ষুধা লাগে। আমি একটা কাজের লিগে, কাজের মাধ্যমে আমি গেছি খুঁজতাম। সবাই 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 যেহেতু ধরছে, তারা কিতা বুঝে এটা বুঝো, কিন্তু আমার কাছে আমি চালাই যাবো, আমি খুঁজে যাবো। আপনি যে স্যার স্যার বলে যাচ্ছেন, ওনার কি কোনো প্রাণ কোম্পানিতে কোনো অস্তিত্ব বা আছে? তাই তো আছে কইয়ে দিল। এর লেগে খুঁজে গেছিলাম, এখানে গিয়ে তারা পাইছি না। আর ম্যাগি কোম্পানি ওনাকে চিনেই না তার কোম্পানি? এই যার কাছে গেছি, তাই চিনে না। চিনে না। 7-8 মাস। 1-2 মাস না, 7-8 মাস। তাহলে আর মান্দাই দিকে যাওয়ার সময় কইছে না কি লাগে? এটা তো আমি চিনি না। আপনার লগে আমি কাগজ জমা দিছি, কইছে না কি লাগে? একবারে দেখছি। Kok sakadi, no kok sakadi. Hwnkhe norok